kannatustest vabaks. Ants, kuidas see on tänase õhtu suur küsimus, kuidas saada siis kannatustest vabaks ja palun defineeri, mida see üldse tähendab sinu jaoks kui Antsuna indiviidina ja samas kui terapeudina, et kas inimesed üldse teavad, mida nad tegelikult tulevad teraapiast otsima, kui nad tahavad saada millestki vabaks või see on siuke ummäärane ägune mingisugune sisemine tunne, et mul on midagi kuskilt tegelikult paigast ära pärast tuleb välja, et tegelikult ei olegi, nii see kuulub vett endale. Mulle tundub, et enamus inimesi ei saa üldse aru, miks nad mu teraapiasse tulevad. Et kui ma küsin neilt, et mis sind siia tõi, siis nad räägivad tihti peale segast juttu üldse. Nad mõtlevad midagi nagu koha peal välja või siis on täielik blackout. Ja siis ma küsin, mis siis selle teraapia tänane hea tulemus oleks. Et sul on võimalik kõike valida, et Selveris toiduane tasemel on lahendused. Palun vali midagi. Mõnikord ma istun pool tundi. Vaikuses. Ma ei kavatse enne töötada, kui ta ei tea, mida ta tahab. Mina ei ole tema eluekspert, mina järgnen ainult kliendile. Et see on huvitav jah, et inimesed tegelikult, neil on mingisugused raskused elus, aga nad ei saa üldse aru, et mida nad tegelikult tahavad. Et nad on nendesse kannatustesse ennast nii väga ära peitnud, et seal sõnnik-unik otsas on ju nii mugav olla. Seal on soe ja pehme, aga haiseb küll, aga on turvaline vähemalt, eks ju. Et nad on seal nii-öelda jäänud sellesse raskusesse kinni ja nad ei mäletagi enam või nad pole kunagi kogenudki, mis on see vaba ja õnnelik tunne siis, mida nad saaksid kogeda. Ja loomulikult ma aitan neil siis mõtestada selle suuna kätte leida, et mis see võimalik hea variant siis oleks, kuhu siis liikud, et inimene saaks selle mingisuguse oodatava tulemuse kätte, kui ta juba vastuvõtul on tulnud. Ja see küsimus oli korda mul uuesti. Ma täiendas küsimus sellega, et tullakse teine kord teadmatusest, eks ole, teine kord tullakse võibolla väga konkreetse sooviga või ideedega, nagu mulle, minu puhul oli läle uvita näide, mul oli 5-6 erinev mõtted peas, mis mind jubedalt, ikka täiega igapäeva kruttisid ja ikka häirib see ja too ja viies ja kuues, need on kindlasti probleemid. Ja siis ei tegelenud ühelega, mitte ühegi ka ei tegelenud Antsuga, sest need ei olnud tuumprobleemid, vaid need olid siis tuuma nii-öelda. Ja mis tavateraapiat teevad võibolla ongi see, et nad hakkavad, see on hea äritegemise metoodika muide, kes tahab äri teha, siis hakkake üks saaval inimese neid üksikuid probleeme lahendama. See on nagu, kui ma räägin inimesed, siis ta on nagu puu, eks ju, seal puu, need oksad on kõik need teemad, mis inimesel siis õhus on, hakkake üks saaval neid oksi nagu lahendama, et lõpuks jõuata selle juureni ka. Ja tegelikult on see, et ma olen öelnud, et ma ei viitsi väga pikalt ühe inimesega töötada, et ma tahan, et ta saavutaks tulemus ja kui ma ei saavuta tulemus temaga, siis otsigu teine terapeut. Aga kui me lahendame selle tuummustri ära, selle algkoha, kus see tekis see probleem, siis lahenevad need tagajärjed kaotavad automaatselt tähtsuse. Aga kui ma veaks seda inimest 2 aastat enda juurde nii-öelda teraapiasse, et palun lahendame nüüd selle teema ära ja nüüd sul tuli see teemakene, see on tegelikult inimene, kes mingis mõttes ei soovigi sügavamat lahendust või siis terapeut, kes ei soovi või ei oska tal anda seda õiget suunda kätte. Et alati tuleb vaadata sinna kõige sügavamasse kohta, kus see teema tekis. Ja tänaste teadmiste põhjal ma saan ilma hüpnoosita juba nii-öelda vestluse käigus sinu sõnade taga olevatest infost aru, mis see koht on. Ja siis minu jaoks on hästi oluline, et inimene resoneeruks sellega, et ma ei määri talle midagi pähe, vaid ma vaatan, kas seal toimub ka emotsionaalne reageering. Kui tal selle teemaga absoluutselt mingit emotsionaalset reageeringut ei ole, siis loomulikult ma ei jää sellesse hypoteesi või sellesse asja kinni, vaid ma siis lähenen kuidagi teistmoodi. See on hästi oluline, et vaadata sinna sügavasse kohta sisse, aga inimestel on hirm tegelikult terveks peast saada. Et nad on harjunud niivõrd palju kannatama, et meie meel on nii ära treenitud lihtsalt selles kannatuses olema, et kui ma nüüd hakkan järsku õnnelikuks, siis mul on päriselt mõned kliendid öelnud, et tead, ära võta mult seda kurbust valu ära, ta ei oska elada muud moodi. Ja ma olen siis palunud tagasi anda, palun. 135 eurot, aitäh! Olem õnnetud edasi. Et selles mõttes inimesed on huvitavad, jah? Ja teinekord, kui nad peavad eralduma, näiteks mõni 40-50 aastane inimene pole siia maani suutnud eralduda oma emast või isast, eks ju. Siia maani on nii lojaalne, tunneb süüdi, kui oma elu elab. Ja kui me hakkame siis tööle, et eralduda, siis seda draamat ja traagikat õudne. Mind pani minu kõrvu haaras see sõna tähtsus, et me ise anname nende asjade tähtsuse, et meil on see tuum, mida me ise võibolla tihti peal ei näe. Ja nüüd need probleemid, nagu minulgi oli siin ümber ringi mingi 5-6-7 asja, mis tundus olevat, et need on tegelikult need asjad, mis me siia nagu üle tähtsustame, kas siis tegelikult
need asjad, mis meile tunduvad täna probleemid, tegelikult ei olegi ju probleemid. Me ise anname sellele mingisuguse tähtsusine. Inimestel on vaja nii-öelda kinnitada mingisuguse probleemi, kui nad defineerivad mõnikord ennast läbi probleemi, läbi selle raskuse. Nad tahavad seda, selle kaudu saada tähelepanu. Mõnikord nad on ka energiavampiirid läbi selle. Kõik energiavampiirid, kes on, nad tegelikult on sisemiselt tühjad, eks ju. Nad mitte teadlikult mängivadki sellist mängu, et teistelt inimestelt saada kätte seda ressurssi, et ise ennast toita. Nad on väga head õpetajad meil elus. Väga head õpetajad elus. Et selles mõttes hea, et need inimeste peas olevad teemad, et näed, mees nüüd pettis ja mees on näiteks sitapea. No sellist asja ei ole olemas, et mees on... No, sina oled, võtad vastutuse selle koha peal, miks see mees sind pettis, miks see mees ei tunne ennast sinu kõrval näiteks mehena või midagi sellist. Mm-hmm. Seal ongi nagu see, noh, sa mingi määral vastasid ka, aga minu täpsuta küsimus oligi see, et miks me siis inimestena tahame kannatada. No, ja mingi määral see ohvri oli elamine, see on nagu nii sisse juurdunud, et kohati nagu enda elu peal kaates mingite situatsioonides on nagu kurv näha, et ma teadvustan, aga teisalt ikkagi mängid seda ohvrikest nagu edasi ja välja tulla ei suuda. Mm-hmm. Et see on nagu nii, lihtsalt paneb nagu mõtlema. Et inimene loob, see ei ole ka mõnikord vanematega üldse seotud, vaid see on inimese endaga seotud, et ta on elus juhtunud mingisuguseid sündmusi, kus ta on käivitanud enda sees programmi. Et nüüd ma olen ohver või selles kohas ma muutun õnnetuks ja haavatavaks ja väetiks, et siis ma saan äkki mingisugust abi või midagi sellist. Mõnikord inimesed võtavad endale sellise programmi, et nad saavad suhtes haiget. Ja loovad endale programmi, et ma mitte kunagi ei lase enam kedagi endale lähedale või mitte kunagi ei lähe enam suhtesse. Aga nad unustavad selle programmi ära, mida nad endale lõid. Ja siis käivad aastaid trendi, miks mul ei ole võimalik suhet leida, miks mul ei ole võimalik seda teha. Aga programm kogu aeg sees töötab. Ja kui ma palun neil teraapias endale otsa vaadata, palun vaata nagu peeglisse ja tunnista seda nagu lugu, mis sul siin sees on. See on väga raske. Mul endal oli ka, kui ma 3 aastat läbi töötasin enda neid teemasid 7 põlvkonda. Ma igakord läksin, õiskasin, et ma olen nüüd terve. Ja siis kolleegid vaatasin, null. Et sellist asja, et terveks saada lõpuni, see ei ole võimalik. Nüüd see on progress ja areng, aga et me peame saavutama sellise taseme ise endas, et me oskaksime ise endaga võimalikult hästi hakkama saada, emotsioonidega hakkama saada ja et me ei laseks juurde tekkida kannatustel nii-öelda kuhjud enda sees. Et sellepärast ma tahakski rohkem nii-öelda, et inimesed oleks võib-olla totaalsed. Et kui sa oled vihane, siis kes keelab sul vihan olla? No ma võin vahepeal olla väga mõrd, ma räägin enda isiklikust kogemusest. Ma olen 1,5 aastat teinud armudraamasid läbi ja eelmine 4 päeva ma sain jälle ei vastuse ja pandi ootele. Ja mul tekis kaitsereaktsioon, ma läksin nii vihaseks lihtsalt. Ja siis ma läksin sinna Chicagosse sööma sõpradega ja lihtsalt ma käitsin selle teenindajaga nii halvasti. Et ma ütlesin tal isegi inetult ja ma elasin selle viha välja kuni õhtul kella 10, ma tundsin, et ma ei suuda enam vihan olla. Ja siis nagu tekis vaikus sees. Ehk ma elasin selle viha läbi ja nüüd tundke kaasa sellele teenindajale. Ja see teenindajale oli ka see mingi peegeldus, miks ma sattusin tema juurde just, eks ju. Et ei ole olemas selliseid valesid tundeid või valesid olukordi. Kõik inimesed on mingis mõttes oma ilus ja valus, ilused ja head. Aga mõnikord nad väljendavad ennast pisut selliselt, et see teeb haiget. Aga kui see teeb haiget, siis see teeb haiget midagi minu sees. See ei ole seotud sellega, mis mina sul ütlen, vaid midagi, see kõnetas mingit valu keha sinu enda olemises. Mm-hmm. Et kui tahta nii-öelda kannatustest ka vabaks saada, see on hästi oluline igapäeva ellu tuua selline just totaalsus. Et kui ma armastan, siis ma armastan täielikult kirega. Kui ma teen oma tööd, siis ma teen täielikult kirega. Kui ma vihkan midagi, siis ma vihkan korraga. Sest viha, inimesed kardavad nii palju viha. Ma olen praegu keskendunud teraapiates ka nii palju selle viha üles toomisele inimestesse. Ott Tänak ei oleks maailmameister, kui ta ei vihkaks oma isa. Mul on hirm lausa, mis see naine temaga teeb, ta muudab ta pehmeks, ta varsti ei saavuta midagi enam. Aga see viha on loov energia, see ei ole ju see, et ma lähen sellega kedagi ründama. Noh, mõnikord võib minu puhul. Aga kui me kasutame seda nagu õigesti enda nii-öelda sellisesse kas ärisse või mingisuguse tegevusse, siis sellest saab tohutult inspiratsioon ja jõud, mis kannab sind nagu edasi. Ja mõni inimene teebki alateadlikult ainult viha najal kõik oma elu saavutused. Enamus tuntud inimesi. Nad on nii viha täis, et nad sellepärast said tuntuks, et kätte maksta näiteks mingil kujul oma vanematelt näidata, et nüüd ma olen väärt seda armastust või ressurssi.
nad mitte kunagi seda ei saa, ikka otsivad seal publikult või midagi sellist. Et selline totaalsus sisse tuua igasse päeva enda emotsioonides ja just teadustada, mis on need sinu emotsioonid sinu sees. Et emotsioon ei ole see, et ma tunnen ennast hästi. Mis see hästi tunne on? Ja kui ma tunnen ennast raskust, mis see raskuse taga on? Ja siis koged seda. Siis veel edasi minna kannatustest vabaks saamisel. Me peame vaatama, mida rohkem sa suguvõsa tead, seda lihtsam sul endal on. Seal on tohutu informatsiooni tulgu, kui sa tead vanaema, vanaisa, ema, isa, lugu, nende õnnetute armastuste, surnud laste, õnnelike abielude lugu, siis sa tead ka informatsiooni ise endast, mida rohkem sa tead oma infot oma vanemate kohta, seda rohkem sa saad samastada ennast ise nii-öelda nendega. Sest kui sa teed lihtsalt genogrammi 7. põlvkonnast ja kirjutad välja need saatused lühivormis, mis elu keegi elas, siis üllatus, alati kui me kirjutame genogrammi välja, näeme me, et me kordame kellegi saatust. Kas mingil varjatud või nii-öelda pisut teistsugusel kujul, aga põhi on sama. Ja kannatustes me saame vabaks siis, kui me suudame piisavalt oma minapildiga luua eralduse oma päritolu perekonnast. See on üks kõige õelamaid süsteeme, kuhu kuuluda, aga me ei saa sealt välja. Et inimhinged mulle tundub ongi pandud siia nendesse süsteemidesse, et kogeda seda raskust ja valu, sest läbi selle me kasvame. Ma olen ka öelnud, et ma ei usu, et võililjel väga kerge seal läbi asfaldi nüüd ennast pressid on. Me peame kogema alguses mingisugust valu, see sünnitus on juba oma, et nii-öelda trauma ja üks väga raske sündmus emotsionaalselt. Aga kui me ei kasva sealt nii-öelda asfaldist läbi, siis me ei saa ka kunagi õitsema minna. Eks see jama, mis on minevikus olnud või sinu enda elus, mida sa suudad nagu ära lahendada ja otsa vartaud endsel viisil, see muutub nagu väetiseks mingil hetkel. Ja kui sa oskad selle enda sees leida rahu või teadustada endale ja aksepteerida, mitte leppida, leppimine võtab alati jõu ära, aksepteerimine annab jõu. Kui me suudame aksepteerida seda raskust, mis on minevikus olnud, tunnistada seda, et nii oli, aga täna ma olen näiteks 23-aastane, täna enam ei ole, et ma ei pea enam ennast selle 5-aastase inimese läbi defineerima. Et siis toimubki nii-öelda see kannatustest vabaks saamine ja nii-öelda eraldusprotsess ise enda saatusesse. Sest oma elus peame olema ise number 1, number 2 kaasa, number 3-4 lapsed, eks ju. Mitte me ei pea esimeseks seadma oma vanemate ootusi ja tahtmisi või üldse nii-öelda kogu siis nii-öelda selle suguvõsa või sõprade mingisugust mõju. Et ise ennast number 9 ja luua eraldatust. Aga ennem me ei saa eralduda, kui me oleme kätte saanud armastuse. Sellepärast me läheme ikka kannatustesse, me läheme päästma neid vanaemasid, vanaisasid, sest kui me nemad saame ära päästetud mingil kujul, et me arvame, et võtame enda peale, siis selle, näiteks ma toon näite, vanaema jäi rasedaks, mees viidi sõtta, tapeti ära, jäi elu armastusest ilma, pidi üksi laps üles kasvatama, tal ei olnudki ressurssi, et selle lapsele midagi anda, sest ta võitles ainult ellujäämise eest. Ja nüüd see tütar, kes sündis, saab ise kunagi näiteks tütre ja see nii-öelda selle vanaema lapselaps hakkab siis nii-öelda lahendama seda vanaema õnnetust, näiteks armastust, et kui ma selles on ära lahendatud, siis mul tekib nii-öelda võimalus, et nemad saavad anda emale ressursi ja sealt saan mina kätte ressursi. Sellepärast me päästame tohutult neid, et kätte saada see armastus ja ressurs ja enamus tegevusi, mis me elus teeme, teeme või ainult sellepärast, et kätte saada see ressurs ja armastus. Elame me hakkame alles siis, kui see on kätte saadud ja siis saadab sind igas mingis mõttes ettevõtmises edu, sellepärast, et kui meil on korras sisemaailm, mis on saadud emast, esimese 6. eluaastani, 6. kuni 12. eluaastani toimub välismaailm ülesehitamine nii-öelda inimese psüühikas ja kui seal on isa olnud õigel hetkel olemas piisavas koguses, siis inimesel on välja kujunenud sisemine pilt oma tunnetest, emotsioonidest, selgus ja väline pilt oma isast, kuidas inimestega suhelda, kuidas rahaga ümber käia. Ja kui need kaks isikut oli problemaatilised sellel hetkel seal näiteks jõid või mida iganes, siis paratamatult me satume nii-öelda lapsena raskest olukorda. Aga see oli selle lapse sündimise hind. Tema ainukene elukutse, miks see elu ta sinna kutsus, oli see, et leida vastand sellele, mida ta tänasel päeval kogeb. Ja kui ma leian enda mõttes või tundes üles selle vastandi, siis ma tean, kuhu suunas liikuda. Ehk siis, kui sa praegu oled nagu mingites kannatustes, siis leia enda sees see tunne üles, aga kuidas sa tahad, et oleks? Ja siis hakata küsima, mis on lahendused, kuhu ma saaksin minna, mida ma saaksin teha selleks, et nendest mustritest, asjadest, raskustest lahti saada. Ma arvan, et ma andsin üks lühikese ülevaate. Üsna sügav vastus, jah. Mind pani küll mõtlema.
ja kui kellegil tekib küsimusi, siis võib kohe käe tõsta, ma arvan ka, et saan visata kohe kastiga. Siis, et ma tervet nii-öelda seda dünaamikat rada ette ei jõua rääkida, aga just ka partnerlussuhetest, ma arvan, see on oluline rääkida partnerlussuhetest ka, et miks meil suhted ei püsi ja õpiku näitel on 7 aastat suhted, eks, ja 4.-5. aastal tavaliselt juba hakkab minema kehvasti. Ma võiksin öelda, et kui mul ei oleks õigus sellest rääkida, sellepärast, et mul ei ole endal ühtegi pikaajalist suhet olnud. Aga miski pärast need teraapiat töötavad, et ma lähtun teooriast ja selle 3500 inimese kogemusest täna, sest tähtis ülegi võib-olla ise enda kogemust jagada, vaid läbi selle kogemuse, mis sa oled inimestelt saanud, mida sa oled näinud lihtsalt inimeste puhul. Mida partnerlussuhetes tehakse? Enamus partnerlussuhted ei ole ju inimeste selle nii-öelda naise ja mehe liit üldse, vaid nii-öelda nendesse partneritesse üksteisesse on projekseeritud sisse teatud suguvõsa liikmed. Toon siin sama näite. Näiteks see vanaisa kadus ära ja mitte kunagi, temast mitte keegi ei ole rääkinud. Siis terve elu see nii-öelda järeltulev naine käib läbi suhted. Ta proovib vanemaid, ta proovib nooremaid, ükski suhe püsima ei jää. Sellepärast, et ta üritab läbi nende meeste taastada seda puud olevat lüli suguvõsa süsteemis. Sest süsteem peab olema tervik, ta peab toimima ühisorganismina ja kui keegi jäetakse välja, siis järeltulevas põlgunas keegi peab hakkama seda taastama. Miks mõned mehed öeldakse vabandust väljendus, et lits mehed käivad ringi? Nad otsivad seda naist, keda taastada. Küsimus on kohe, keda nad siis taastavad läbi oma nii-öelda nende armukeste, keda nad nii-öelda otsivad siis, mida sealt nagu võtta. Et kui me võtame need projektsioonid, suguvõsa teemad partnerlussuhtest maha, siis tegelikult on 2 viisi, mis juhtub edasi. Minu jaoks on see hästi ohtlik töötamise vorm, sest kui ma võtan näiteks naisel, võtan mehelt isa projektsiooni maha, noh, kõik pojad otsivad oma naistest ema, raudkindel, olen ainult näinud, et ema otsitakse, sest esimene armastus on poegadel ema ja selle järgi alateadvuses siseneb nii-öelda naisest kujutlus ja tütred valivad isa järgi. Ja kui isa on olnud väga selline või ema on olnud väga problemaatiline, siis vahel võetakse ka mingid muud eeskujud, et siis õnnestub luua nii-öelda selline terviklik suhe. Aga kui seal on emal isal oma suhtes jäänud asjad lahendamata, siis just vanem laps võtab selle rolli, et ta siis läbi oma suhte lahendab selle vanemate teema ära. Ehk siis projekseerib oma mehesse või naisesse selle ema või isa ja siis hakkab üks jant pihta. Tegelikult kumbki ei saa aru, miks need tülid või pinged kogu aeg õhus tekivad. Kui suguvõsas on mehed väga palju reetnud mingil põhjusel oma naisi, siis naised justkui koonduvad suguvõsas justkui ühisrindele, et nad mitte kunagi enam mehi ei usalda. Ja nendel naistel ei kesta pikalt suhted, sest nad panevad nii-öelda mehe naise rolli. Ehk siis võtaks, teeks näite, füüsilise näite, et te saaksid aru. Tule sina. Ja võtame mingi mehe ka. Tule sina. Ja tule sina ka prillidega. Ma panen teid siia. Seitske kõrvuti. See on klassikaline mehe naise pilt. Naine on alati paremal pool, teie poolt vaadates ka, siis paremal pool, mees on vasakul pool. Nii on meid loodud. Mees esindab välismaailma, ehk siis seda, mis nii-öelda toimub väljaspool. Mehed käisid küttimas, nad pidid koju tooma süüa. See on selline arhailine võib-olla ettekujutus partnerlussuhtest, aga süsteem niimoodi toimib. Kui siin on naine ja oskab teda kavalalt juhtida, on oma naiselikkuses ehk vastutab eelkõige sellest, mis toimub koduses õhkkonnas. Ja naine järgneb alati mehele, sellepärast öeldakse, et mees on või naine mehe krae, eks ju. Et ta suunab oma mehe kaela täpselt sinna suunas, kuhu vaja on kavalusega, mitte ei võta tal koht ära. Aga mis juhtub nendes suguvõsa dünaamikates, kus naisi on väga palju reedetud või on saadud haiget? Naine teeb sellise lükke ja see on ainult naisel on selline võim. Ilmselt sellepärast, et tal on antud mingi suurem vägi kaasa, sest ta peab sünnitama elus. Mehel seda vaenlike jõudu ei ole. Ja siis naine teeb sellise lükke. Ma vastutan ise kõige eest. Siin sitab ja ma mitte kunagi ei usalda. Ja siis ta paneb mehesi ja mehe-naise rolli ja sellel hetkel paari aasta möödudes, kui selline armumisvaas on läbi, hakkab mees tundma raskust. Ja selline asi toimub ka nendes suhetes, kus mees kolib naise juurde mitte kunagi mees ei tohi kolida. Mees ei leia seal kohta lihtsalt enda jaoks. Ja kui mees on pandud naise koha peale mingil X põhjusel ja naine on mehe koha peal, siis naine 7. suht aastaks, aga 4.-5. aastal on jumala kopp ees.
No need on need kartulid, millest see kartul apelsin saade rääkis, eks ju. Nad on niisugused äriinimesed, nad tahavad kõigest ise vastutada, meest nad väga ei usalda, lapsed on ka nende hallata kõik, et mees on lihtsalt selline asi, kes peab vahepeal olemas olema. Aga neil kaob siin ära seksuaalsus. Ja siis mees mõtleb, aha, naine on kõrval kartul. Ja siis tule sina, apelsin. Tuleb siia kõrvale keegi kolmas. Kes on kaunis, kes on ilus, kes särab. Ja mees hakkab ennast kohe tundma mehena. Silmad lähevad särama. Käib korra möllab ära ja siis läheb oma kartuli juurde tagasi. Kui naine ei ole valmis laskma lahti usaldamatusest mehe suhtes, siis minu pärast on okei, et vahepeal mehel on siin armuke. Mitte mehi üldse, ma üldse seda propageerides praegu. Aga kui naine on sellise rolli võtnud, endas mitte midagi muuta ei taha, siis ta on väärt sellist meest. Iga partnerlus suhe, iga mees ja naine on üksteist väärt, isegi kui mees on psühhopaat, siis uskuge mind, see naine on alati samasugune mingil tasandil. Et ta teeb mingisugust raskust endaga läbi ja siis nii-öelda tekib siin nii-öelda kolmnurk nendest inimestest. Mees, kes vahepeal saab siin selle apelsiniga selle mehe tunde kätte, siis ta tuleb siia koju. Mingi aja pärast jälle hakkab nii-öelda tundma sellist raskust endal, võib-olla hakkab isegi jooma. Siin alkoholism alati süveneb selle koha peal. Ja siis käib jälle siin apelsini juures. Et selline näide, mis toimub partnerlussuhetes. Teine asi. Võtaks veel siit. Ma loodan, et sa näidete tegemine on okei praegu, et teile pildikud. Tule sina ka. Ja tule sina ka. Ma panen teid nüüd partneriteks ette. Te olete nüüd ema ja isa. Naise, ema ja isa. Vahetage kohad ka ära õigesti. Igasse partnerus suhtesse me läheme bussiteis rahvaga. Meil on terve hunnik inimesi kaasas, kes meiega tulevad sinna kaasa. Need on kaks põhiisikut siin. Nad tulevad hästi varjatult ja salakavalalt. Sest kui need kaks siin armuvad, siis armuvad nad mingil põhjusel. Nende taussüsteemid peavad olema sarnased, mis tähendab seda, et ema, isa, vanaema, vanaisa lugu peab olema sarnane. Kui suguvõses ühel pool on surnud lapsed, siis teisel poole peal peavad ka raudselt olema mingisugusel kujul surnud lapsi. Ja kui need partnerid saavad kokku, ja näiteks sellel naisel siin on olnud isa, kes pole talle tähelepanu pööranud või on teda reetnud korduvalt, siis teed ta sellise asja, et ta ei hakka oma meest nägema mind mehena, vaid ta projekseerib oma mehesse isa. Ja ta hakkab nägema läbi isa seda meest. Ja siis ta hakkab talle kätte maksma, sest ta otse ei saa viha tunda isa vastu, aga mehe vastu ju saab. Ma teen siia projektsiooni ja kui mees võtab selle vastuse, nimetakse psühholoogilise terminiga tele, kui see tele on nii-öelda vastu toimunud, vastu võetud, siis tegelikult alateadlikult hakkab see naine nägema oma mehe sisa. Ja tavaliselt sellised naised võtavad 7 aastat vanema mehe endale. Kui on juba 6-7 aastat vanuse vahe, siis me alati võtame endale kas ema või siis isa suhtesse. 7 aastat jälle läbi. Ja mõnikord kannatatakse kauem sellepärast, et inimestele meeldib kannatada. Ja mõnikord kestabki suhe ainult nii kaua, kuni on konflikt ja tüli. Ja kui see otsa saab, siis aju enam endrofiile ei tooda lõbu läbi. Ja nüüd ta nägi selles mehes oma isa. Hakkab talle kätte maksma. Teeb seda viha läbi siin tohutult, hävitab selle suht ära. Ja nüüd, kui ta tuleb teraapias, ütleb, et ta mees petab teda või käib teistes naistes või miks mul mehe vastu on, miks ma irisan ta kallal kogu aeg. Siis juhtub selline asja, et kui ma näitan talle ära selle dünaamika, kus ta parasjagu sees on, ja kui ma võtan sellest mehest välja selle isa osa, ehk siis jääb ainult sinu mees, siis on kaks varianti. Kas ta ei tunne tema vastu mitte midagi, sest ta läks partnerus suhtesse, et leida oma isa või keegi surnud kaotanud sugulane, või siis tekib suur armastus. Tõeline partnerus suhe ja tõeline armastus saab tekida ainult siis, kui meil projektsioonid on maha võetud mõlemalt poolt. Siis saab tekida selline puhas, kerge ja ilma egota armastus. Nii kui suhtesse tekib egovõitlus, omavahelised konfliktid, pinged, tülid, niisugused, mis lähevad ikka nii-öelda ajakärjest suuremaks, siis alati näeme oma suhetes kedagi teist, mitte oma kaaslast. Oli see loogiline ja arusaadav? Okei, võite istuda. Teeme aplausi ka neile. Sa, Ants, võtsid kahe noore poisi sinna juurde, aga temaga ei olnud mingi näidet. No nii. Vahele jäi üks. Need on need välja jäätud sugulased.
Teeme ühe vaheküsimuse. Jälle see sama asi on siin. Tõsta käsi, kui tahad vastata ja ma tulen loobin. Ei ole mitu saadet enam täna. Siin sama küsimus korrata. Kes oskab öelda, milline on täna see nii veel jäädavalt ausad meeste podcasti enim kuulatud saade? Käsi püsti. Epp Kärsin see on. Ma ütlen, seks läheb peale, see alati seks müüb. Läheb peale. Ja Onu Martin saab siit selle. Kohe näha, mis saate täna kuulab. Ma vaatasin su seda saadet, kus sa käisid seda, mis oli see saade, mis ta tegi. Mida vanemad sulle ei rääkinud? Mul on alati meeldinud teha psühholoogilisi profiile inimestele ja eriti saatejuhtidele, kui nad endast räägivad. Ohoho, vabandust. Või jagade. Ei, no ta ütles ju kõik ise ära. Jaa, absoluutselt. Tema, kui ta seksiga ei tegeleks, siis see naine läheks ilmselt hulluks. Seks on üks ainukesemaid maandusi dramatiseeritud inimeste puhul. Inimesed, kes vajad väga palju seksi ja kogu räägivad sellest ülemäära, siis need inimesed on ülidramatiseeritud ja selle kaudu nad maandavad enda seda energiat ja seda nii-öelda pinget, mis neil kogu aeg sees on ärevust. Et see nende viis, kui nad alkoholi ja narkotsi ei saa panna, siis nad hakkavad hullult seksima. Väga huvitav. Et seksi ja porno sõltuvused aga on alati trauma, raske trauma. Aga kui te lubate, mul läksin soone peale praegu. Kui ma siia ruumi ennem tulin, siis, või enne kui inimesed juba kogunesid, siis ma tean, et hästi raske teema on aborditud lapsed. Ja tohutult palju on tehtud nii praegusel ajal kui minevikus aborte. Ja miks inimesed mõnikord läbi põlevad? Mul on endal see dünaamik olnud, see on läbipõlemist dünaamika. Ehk kui on suguvõsas olnud palju aborte või varajase seas surnud lapsi mingil põhjusel, siis järeltulevates põlvedes tekib süütunne elamise ees. Miks minul on õigus elada, kui nemad ei saanud elu? Sest kui abortidega jäätakse tegelemata nende, seda leina ei tehta läbi, siis me jääme alateadlikult nende peale vaatama. Ma teen kohe füüsilise katse läbi, et saaksite sellest aru. Tule sina. Ja tule sina. Tule sina ka. Tee meile selle ema isa mängu, rollimängu. Nii. Sai kokku kaks kaaslast. No olid noored armunud. Naisel oli pea segamini, mees ei suutnud ka veel vastutada, oli noorekene teine. Joh, õnnestus, ei olnud rahakondoomi jaoks, juhtus selline lapsukene siin. Mul on kahju, sind on tapetud, sa oled aborditud laps. Nüüd see naine jätab selle mehe maha võibolla. Meestel ei teki nii palju sidet aborditud lastega ja üldse seksuaalsusest tingitud sidemeid. Naised on sellised, kes kannavad endas kaasas kõike seda raskust. Ja nüüd leiame uue mehe. Tule sina. Leiad endale sellise küpse härrasmehe. Nii. Sina. Sina lähed ära. Ja saate päris lapse. Saategi anda täitsa elu, täitsa toredale tütrele. Aga tema vaesek on juba välja jäetud, vaata, ta juba läks ise minema. Tüüpiline nähe. Ehk tema unustatakse siin ära. Ja siis pannakse see elu saanud laps surnud lapse koha peale. Sest laps liigub alati sinna, kuhu läheb vanemate tähelepanu. Ehk silmavaade näitab seda, kuhu antakse edasi ressurss. Ja kui nüüd ema tavaliselt jääb vaatama ja ta ei tee üldjuhul seda traumat ja raskust leina läbi, siis jääb ta alateadlikult alati selle peale vaatama. Tunneb mingit kurbust ja valu terve oma elu. Ja nüüd saab see elus laps elu ja läheb tema koha peale. Mis saatus seal ootab sind? Mis energiasse sa lähed? Miks lapsed on noore seas kõik haiged, tähelepanu häirete ja kõige muuga? Kautism on selle üks põhjustajatest või põhjusi, kui laps on surnud inimesega seotud. Kui seal on mitu surnud last, mida üks laps peab siis taastama, siis see tähendab lapse surma. Minu enda suguvõsas on see dünaamika sees, kus teatud arv aborte läks ühe lapse peale kandmiseks ja ta lahkus. Et kui laps
läheb surnud lapse koha peale, siis kaks varianti on, kas ta jääb sinna ja ta saab terve hunnik haigusi, terve elus süütunne, et ta elab, sest miks minul on õigus elada, kui tema on surnud, sest alateadlik, seda on alati õdede vendade vahel olemas. Ja siis on vaja teha konteksti eraldus. Ehk siis emal on vaja anda sellele aborditud lapsele koht, seda võimalik siis nii-öelda kujundite abil, näiteks padja abil teha, ja anda siis elusale lapsele koht. Ja öelda välja, mul on kahju, aga ma tapsin su, sest nii on. Ja suguvõsa annab selle andeks, kui see on tehtud põhjendatult. Suguvõsa on nõus aksepteerima seda, kui naine tunnistab üles, et ta tappis ta, aga ainult sellisel juhul, kui naise enda saatus või elu oleks selle tõttu ohtu seadnud. Kui ta on lihtsalt selline, kes käib ringi ja tal oleks tegelikult ressurss olemas seda last kasvatada ja ta lihtsalt heas peas tapab neid lapsi, siis neljandast abordist naise psüühika jäädavalt saab kahjustatult. Ja seda ei ole võimalik tagasi muuta. Seda on kliinilised uuringud kinnitanud. Ehk siis ma väga soovitan läbi töötada enda abordid ja ka ära kukkunud lapsed, sest sellest hetkest, kui see laps saab nii-öelda eostatud, sellest hetkest on tal koht ka peresüsteemis. Ja nad on alati olemas. Ja ema roll on anda siis hea koht talle oma südames, selle kaudu saavad nad alati edasi elada. Et need kohad peaks läbi töötama. Et päris lastele anda päris laste kohad ja surnud lastele siis ka kohad. Sest sina olid ennem, tema tuli teisena. Sa ei saa kuidagi esimene olla, mul on kahju. Okei, võid teistada. Aitäh. Teeme aplausi. Rääkides perekonnast ja üldse nagu paarisuhetes ka siin läbi nende samade neete, et ma spontaanselt jätan siin mõned teemad vahel, lähme kohe samasse teemasse juurde ja jõuame siis kõikki siis perekonnas tuumustritine ja nende süsteemidine, et sa oled enda ühes intervjus maininud, et paaridele soovitad sa alustada enesearengut samalt kohalt või nagu samas tempos, samas asja tehes, ehk siis millest võiks siis paarin alustada, et endaga eelkõige siis endaga ja kuna maailm on meie peegel ja teispidiga siis meie paarilisega koos nii-öelda siis paremat suhet saavutada. Mul on öelnud, kui inimene tuleb teraapiasse üksinda ja tal on partnerissuhtega probleeme, siis kui inimene töötab 4-5 korda sellise metoodika, mida me just teile demonstreerisin, siis tavaliselt minnakse lahku. Sellepärast, et kui inimese energeetika muutub, ta lahendab teatud teemad ära, siis kaks partnerit on saanud kokku ainult sellepärast, et lahendada mingisugune koos, mingisugune ühisosa ära. Aga kui üks inimene saab enda jaoks selle oma suguvõsas lahendatud, oma teema lahendatud, siis tema energia ja kapasiteet suureneb, ta kasvab justkui suuremaks, aga see kaaslane jääb ju väiksemaks seal kõrval. Ja siis ei teki enam seda kokkupuute punkti, emotsionaalne lähedus kaob ära. Sellepärast ma olen soovitanud partneritele alati koos töötada, kui töötada psühhoterapiliselt. Kui mingit vaimset jama teha, siis või igaüks omas suunas minna, eks ju. Ja ma ei soovita, ma siin kohal mainin ära, ma ei soovita hakata lahendusi otsima läbi spirituaalsuse või ülemäärase vaimsuse. Sest vaimsuses see põgenemine on üks äramineku dünaamikatest. Ehk kui ma reaalse eluga toime ei tule, siis ma lähen ära spirituaalsusesse. Uskuge mind, ma olen Eesti enda kõikide peaaegu esoteerikutega, nad on läbi jooksnud seal. Nad jooksevad minema, nad kardavad, sellepärast, et kui ma näitan neile selle päris olemust, seda päris minapilti, mis on see maine osa, nad ei ole valmis seda vastu võtma. Nad on teinekord oma hinge müünud maha selleks, et olla seal vaimsuses õhus kogu aeg pidevalt. Et need liigsed mediteerijad, kes muutuvad niukseks, ma kingin kõik sulle ära, mul ei ole enam raha vaja. Et raha on vaja, me peame siin elama, me peame siin toimima, me ei tohi maist osa ära kaotada. Et me peame kaks jalga maha jätma ja saama aru, kus me oleme sattunud. Aga inimesed tahavad väga kiiresti koju tagasi saada sinna, kus nad on tulnud. Ma ei soovita väga vaimsusest minna otsima endale lõpuni ja sellised vastuseid, sest ma olen näinud, et ükski vaimne praktika lõpuni muudaks midagi meie psüühikas. Osso on erand. Ma arvan, et Osso aktiivsed meditatsioonid on üks geniaalsamaid asju, mida on välja töötatud just sellise meditatsiooni poole pealt. Et kui lihtsalt me oleme pikali maas ja kuulame mingit ilusat juttu, siis väga palju midagi ei muutu, energiad ju ei liigu. Aga kui me toome sinna füüsilise keha liikumise kaasa, siis hakkavad kõik traumad, kõik raskus hakkab vabanema. Ja selle tulemus on, kui me saame vabanetud ja millegi uuega ennast täidetud, selle tulemusena tekib ka eraldus mingitest teemadest.
Ehk siis alternatiiv võib-olla psühhoteraapial ongi selline OSO praktikate tegemine. Ja sinu küsimus oli, et miks partnerlussuhted peavad koos töötama. Ma arvan, ma vist vastasin sellele ilusti. Aga samal ajal ei saa ju ka välistada või noh, sa ei saa ju, pigem on ka vaimsus nagu soovitatud, et päris kõrval ei ole mõtet ka tegelikult teha. See peab olema tasakaalus kõik. Mm-hmm. Ma ise olen ju isiklikus elus tohutus spirituaalne, mis tähendab seda, et ma näen ja vaatan, ma müllan mingid asjad, aga ma teen seda isiklikus nii-öelda uvistu lõbust, ma ei kaota seda maistus ära. Et ma saan väga täpselt aru, mis on see main roll, eks ju, ja mis on see siis, kui ma vahepeal võin natukene hulluks minna enda asjadega. Et see peab olema tasakaal, aga et oleks seal just see koht, et inimene ei põgeneks enda teemadest ära, et mul on sellepärast probleemid, et mul on eelmises elus need asjad juhtunud. Mul on nii tugev karmaline võlg. No võib-olla ongi, eks ju. Ja mida inimesed üldse surgivad seal eelmistes eludes? Mis on sulle sinna asja? Sa oled selle juba ära elanud, sa ei saanud seal hakkama teatud asjadega. Anti uus suguvõsa, uus süsteem, palun lahend ära. Nad ikka jooksevad sinna, kuhu ei ole vaja joosta. Sest kui mind eelmises ellu viidi, mulle tehti seda ilma luba küsimata, ehk tegelikult peab kokku leppima inimesega, sa kunagi ei tea, mis sealt vastu sulle vaatab. Ei ole tõesti meeldiv elada teadmisega, et sulle lasti kuul pähe ja sellest hirmust näiteks, et mind võib keegi rünnata. Ma ei tea, 100 teraapiat endale, ma panin üle, eks ju, ei ole nii palju teinud. Tõesti väga palju on töötanud, et sellest hirmust lahti saada. Ma ei julge kodus lahti suksega olla. Mul on kogu aeg selline tunne, et keegi tuleb püssiga ja laseb maha. Ma teadvustan, mulle pakub see nalja juba see hirm, eks ju. Aga see nii tugevalt sees, sest mingi osa ilmselt jäi sinna kuidagi nagu maha. Ja kui me läheme sinna, me näeme, et seal on mingisugune raske haiguse tagajärgel oleme surnud. Ei ole üldse välistatud, et sa selle haiguse kaasa tood. Need palju õnne kõikidele endale eelmistes eludes surkijatele. Ma teen ainult seda väga vähestel kordadel, kus ma näen, et inimene on küps. Ta on välja arenud, välja kujund, et ma töötan täiskasvanud inimese, kes saab aru oma vastutuses selle juures. Sest me kunagi ei tea, mis sealt võib lõpuni välja tulla. Et see ei ole üldse nagu selline, see nagu meele lahutuseks isegi natuke, et teeme eelmiste elude rännaku tervele grupile. Jooks kära, palun. Gruppi eelmise elu rännak. Kõik lähevad oma suunas, kuskil keegi midagi ei kontrolli. Inimeste hinge osad piilutakse laiali. Mhm. Et kõik, mis juhtub meil selles elus, kõik raskused, mis meil on selles elus, saab lahendada ära selle elu kaudu. Ma ei ole näinud veel, 3500 inimest on piisav arv inimesed, sa tahad läbilõike kogu nii-öelda ühiskonnast mingis mõttes. Ma ei ole näinud veel teemasid, mis ei oleks lahendatavad suguvõsa kaudu. Mm-hmm. Aga samas on olnud kliente ja situatsioone, kus siis on olukorra, mida sa ei saa aidata lahendada. Jah. Üks tüdruk oli küll, mäletan teda hästi, teda ta ei ole enam. Ta oli sümbalta mõjuval, ksaanaks ja sümbalta on kõige ohtlikumad ravimid, mida ma olen oma praktika jooksul näinud. Sümbalta on selline ravim, mis paneb kogu sinu keha uinuvasse olekusse. Sümbalta ja ksaanaks ja mõjuval ei ole võimalik töötada inimesega psühhoteraapiliselt peegelneuronide kinni, ta ei suud ühtegi peegeldustega rollivahetust teha, ta on kõik kinni. Ja sellel hetkel aasta tagasi ma ei osanud selle tüdrukuga mitte midagi teha. Ta läks ainult halvemaks ja lõpuks see minu nii-öelda sellised terapeudiks olemise ajaks kõige raskemaid juhtumeid. Ta elistas mulle öösel, palus, et ma läheksin tema juurde, aga ma ei saa klienti lasta ennast manipuleerida, et ta hakkab mulle elistama, ta tapab ennast ära. Ta hüppas alla sillalt selle hetkel, kui ta rääkis minuga telefoniga. Mm-hmm. See oli tõesti inimene, keda ma ei saanud aidata. Et ka terapeudina ma pean olema valmis, et sellised juhtumid saadavad kuu aega tagasi. Üks suvaline inimene kirjutas mulle, tahtis tutvuda läbi varikonto. Ma juba nägin ära, mis teemat on, ma ütlesin talle ära, et kuule, sa saad tegelikult abi saada ju. Tunnistas üles ja ütlesin, okei, ma olen nõus korra kohtuma ainult. Ja enne seda, kui me pidime kohtuma, ta ütles, et ta lõpetab oma elu ära. Ma olin ainuke inimene, kes sellest teadis, ma korraldasin talle siis päästoperatsiooni. Oi, tule tõrjed, kiirabid, kõik otsisid teda taga. Ja lõpuks ma sain ta viimasel hetkel kätte, kui ta oli siis pael kaelas oli, ta võttis oma telefoni vastu. Ja kuna ta oli psühhoosis, siis psühhoosis inimesed tapavad ennast tõenäoliselt ära, sest neil on reaalsus taju kadunud. See on selline seisund, kus sul lihtsalt äng on nii tugev, et sa tahad sellest lahti, seda sa oled nõuda ise endale viga tegema. Ja siis ma sain ta kontrolli, sain ta mõistuse nagu juhtimise üle võetud. Ta võttis selle paela kaelast ära, siis kiirab ja politsei leidsid üles, tegid süsti, panid ta ööseks magama. Et sellised on need kohad, mis teraapias tulevad, et ma kunagi tegelikult ei tea,
kuna mul see telefon nagu hulluks läheb või kuna mis nüüd juhtub, eks ju. Et sa võtad nagu, ma ei tea, miks ma sellest praegu räägin, juhu siis on mingil kujul oluline, et sa pead nagu võtma mingil kujul ka vastutuse natukene selle nii-öelda töö eest või enda inimeste eest mingil ajal. Ja avaliku elu tegelastega töötamine, ma ilmselt lõpetan selle ära, see on kõige raskem töö üldse. Sest avaliku elu tegelased on kõige katkisemad, kõige õudsemas seisus, nad tihtipeale ei taha lahendada oma teemased ära, või nad otsivad tugiisikut endale. Eile öösel kell 2 käisin ühe printsessi juures asju lahendamas. Öövisiit. No andis hea tulemuse, aga enda nagu puhkus arvelt, et jah. Siit see, ütlesid, et sa ei tea, miks praegu seda räägid, ma see lähed tegelikult, sa tegi sissejuhatuse järgmise küsimusele, mis oleski see, et läbi sinu näite see, kuidas sa ennast maandad, sest et see informatsioon, mis sa läbi 3000 pluss inimesele täna saanud, see kõik on sinusse mingi määral talletanud, läbi jooksnud, miski on rohkem meeles, miski vähem meeles. Mul ei ole tegelikult ükski lugu väga meeles, ma ei mäleta täna, ma tegin täna hommikul 2 teraapiat kiiresti, ma ei mäleta, mis nende sisu näiteks praegu oli. Kui inimene tuleb mulle näiteks kuu aja pärast või kahe kuu pärast, mul on vahepeal 100 inimese käinud kuskil, siis ma ju tõesti ei mäletada lugu, aga kui ta hakkab rääkima, mul tuleb kuskilt meelda see lugu. Et ma ei võta terapeudina neid lugusid seal teraapiaruumist kaasa, et kõik küsivad, kuidas ennast maandad või maha laed. Mul ei ole sellist asja tegelikult väga palju vaja. Mul on vaja head seltskonda või siis üksi metsas olemist, et sellist taastumisaega lihtsalt. Ma olen öelnud alati, et minu jaoks on raske see, et mul on liiga palju inimesi ümber, kellel on liiga palju probleeme, mida nad mitte kunagi lahendada ei taha, aga nad tahavad kurta. Ja nad 24-7, kui inimene nagu tuttavaks sinuga saanud, siis nad arvavad justkui, et nad võivad sulle kogu aeg nagu elistada ja küsida abi. Et, ja ühel hetkel siis sa pead ise ennast kaitsma, et sa pead olema natukene selline õel võibolla, et luua seda distantsi või sellise ülbe kuvandi natukene jätma, et igasugused ei kleepuks sulle ligi. Ja üldse mitte ülbuses seda rääkides, sest tõesti see mingil hetkel läks nii hulluks, et ma ei tulnud enam ise endaga toime, sest nad nagu piirasid mu niimoodi ümber. Mina ise lasin, ise läksin sinna nagu keerisesse sisse ja sealt nagu välja tulek kõik kurad ja ma roska. Aga selle sama sinu, et mida saaks täna siin saalis olevad inimestele ja kodus kuulevad inimestele siis nagu soovitada, kui neil on ka, mis iganes, see ei pea olema kellegi teise mure, aga kuna seda teiste inimeste infot meie ümber on nii palju, et mis moodi ennast siis eemaldada inimestes, kes meile kuidagi negatiivselt mõjuvad või nende kohalolu on ebameeldi meie jaoks, et mis moodi ennast siis kaitsta või kuidas seda tasakaalu leida siis? Kõigepealt inimesed on julmad, nad tahavad kolmnurgastada sind. Toon näite. Näiteks sul on naisega tüli. Sa küsid minu käest nõu. Ma annan sulle nõu, sa kommunikeerid selle naisele välja, teie lahendate oma vahel nii-öelda probleemi ära, aga teete mind süüdlaseks. Ehtne kolmnurgastamine. Sõbrannad klatsivad mingit asja, räägivad kolmandale isikule, siis need oma vahel lepivad ära, tõmmatakse kolmas süüdlaseks. Ehk mida rohkem me laseme ise ennast kolmnurgastada sellistest teemadest, seda raskemaks meil endal läheb. Et me peame aru saama, kuna me läheme, kas on vaja sekkuda, sõbrana või lihtsalt lasta inimesel siis ära rääkida see teema ja vaadata seda kaastundega. Aga kui sa tahad ise väga sinna sekkuda, lahendada, mis ei ole üldse sinu asi, siis sa automaatselt kolmnurgastad ja põhjustad endale kannatusi. Mm-hmm. Ehk siis, ja kuidas nendest eralduda? Väga konkreetselt. Selles mõttes, ma olen ise selles mõttes hästi konkreetne, et kui mul ikkagi inimene ei meeldi, ma tunnen, et tegeta mul raskus, siis ma kommunikeerin selle üsna konkreetselt talle välja. Et öelda ära, et mul ei sobi, miski tekitab nagu raskust. Et oled, sa oled aus lihtsalt. Kui see temast tekitab mingit solvumist või pettumist, siis see on tema enda mure. Mm-hmm. Mm. Kas kellelgi on vahepeal tekinud soov küsida äkki midagi? Vaba, üks käsi tuli. Viskan sulle mikri, siis läheb õnneks ja saad siia mikrofoni otse rääkida. Et enne oli juttu sellest, et vaimsusega minnakse siit maailmast rohkem ära, et ei olda kohal, ometi räägivad vaimsed õpetajad sellest, et kohalolu siin ja praegu on oluline. Et huvitav oleks teada seda kommentaari ja et kes, mis on valgustunud inimene sinu jaoks. Valgustub. Ja no, see on väga imelik mõiste, aga sellest kohal räägitakse palju. Vaimsus, see ära minek ja ära kadumine ei ole seotud otseselt
kohaloluga. Kohalolu me saavutame selliselt, kui me oleme saanud oma mõistus üle kontrolli. See ei tähenda seda, et inimene peab hakkama väga hullusti vaimsuseks. Igasugune vaimsus ja spirituaalsus on inimese enda sisemine, eks ju tegevus. Ükskõik, mida ta siis ei tee, see kogu hing on spirituaalne. Et kohalolu me saavutame eelkõige, ma arvan, selliselt, kui me õpime vaigistama oma mõtteid ja saame aru, miks, mis see ülemõtlemine on, mis meie sees toimub. Need on samad dünaamikad, mida ma siin ennem juba välja tõin. Ja kui rääkida valgustumisest, siis ma arvan, et see ei ole füüsilises kehas võimalik. Ma arvan, toossooli lähedal valgustumisele. Aga see tähendaks seda, kui me räägime spirituaalsusest, et siis me peaksime suutma erinevate dimensioonide vahel liikuda ja teleporteeruda. Noh, ma ei usu, et see on võimalik. Me saavutame küll valgustumisel, isegi on seal nii-öelda tehtud uuringud, et siin on mingisugused vasaku ja parema ajupoolkera vahel on üks mingisugune närvikiud, mis valgustumise korral nii-öelda kaob ära või nii-öelda justkui lõigatakse läbi, et inimene ei tunnegi sellist enam negatiivset emotsiooni, et see tume pool on niivõrd helgeks tehtud, et tal on ainult üks olemus. Et kui inimesel muidu on selline tume ja hele pool, siis ma näen, et valgustunud inimene ongi selline üdini helgus täis, et on oma teemad ära lahendunud, piisavalt eraldunud ja saavutanud sellise kõrgema kohalolu taseme. Ja ma ei arva, et me peaksime liikuma siin väga palju kõik sinna valgustumise poole. Elu on tunduvalt ka värvikam, kui me laseme endal vahel tunda kurbust ja valu, armastust, pettumust. Sest igas valus ja igas kurbuses on tegelikult oma varjatud ilu, mida tuleb õppida lihtsalt nägema ja kogema. Ja mõnikord peame me kogema valu ja kurbust väga palju, selleks, et me lõpuks hakkaksime nägema ka seda ilusat poolt sellest. Ja kui me sellel hetkel saame aru oma negatiivsetest tunnetest, sellest ilust selle sees, siis tegelikult kaovad kannatused mingis mõttes ära. Tekib vaikus ja rahu, isegi kui on rasked tunded. Ma ei tea, kas ma vastasin sellele küsimusele. Kas ma vastasin su küsimusele? Okei, aitäh sulle. Ma vabandan oma konkreetsust ja otsekohesust või võib-olla selline ülbe arrogantne natukene, aga lihtsalt ma ise mõtlen nii, et ma ei saa midagi muud. Ma ei taha olla keegi, kes ma just ei ole. Ja kui rääkida ka, kes inimene on, väga paljud küsivad, et kes ma siis olen või mis eesmärke ma peaksin elus seadma. Ma ei saa inimest või ma ei usu, et inimest saab üldse defineerida, et kes ta on. Ta paneks ennast kuskile raami sisse, siis ma olen korteri sissemaksu raha ära ja see on reaalselt enesarengus, et teada, kes ma olen. Siia maani ei tea, iga päev üllatan ise ennast. Et ma ei tea kuhugi, kuhu ma liigun. Mul sõbrad ütlevad, et see Ants on täiesti nagu hull selles mõttes, et ta tuleb ühel päeval, ta võib sul tantsida laua peal. Ja teine päev ta tuleb täiesti sellise konkreetse, võib-olla isegi tundub niisuguse süngena, et need on need erinevad osad meis, mida me peame tunnistama. Minu jaoks oli hästi raske võtta vastu ise enda erinevaid osasid. Saas mind tohutult segaseks, sest ei ole, noh, mul ei olnud kerge lihtsalt see, et kui ma näen, kui ma lähen kuskile ühiskonnagruppidesse, siis ma tajun seda energeetikult hästi tundlik, et siis mul oli nagu raske sellega nagu toime tulla. Ja ainukene viis, kuidas mina oskasin juba lapsena sellega toime tulla, oli panna emotsioonid võimalikult palju lukku, ehitada enda ümber nagu seinad. Ja siis kõik mu kolleegid rääkisid sellest, et Ants olete nii kuidagi ülbe või arrogantne või ei suhestu teistega või selliselt, aga mul oli tunne, et ma ei saa nagu seda kaitset maha lasta. Ja siis, kui ma ühel hetkel lubasin endal olla siis õrn ja haavata, lasin selle kaitse maha, see oli hullu maja, ma mitte kunagi seda enam ei tee selliselt. Mul on küll emotsioonid ja tunded aktiivselt, ma tajun neid, aga ma ei lähe ennast kunagi niimoodi avasüli lahti tõmbama ja avali nii-öelda kõige ette haavatavana ja kaitsetuna, sellepärast, et ma avastasin, et ma hakkan kohe võtma haavatava või kaitseta olekus inimeste jaoks neid rolle, mida nad tahavad saada minust. Et nad ei näe seal Antsu, vaid nad näevad kedagi teist. Üks perekond, ma ütlen, Kirsti raamatu esitlusel eelmine aasta tuli minu juurde, ütles, issand, meie kadunud vend, mina kohe süsteemselt, keda nad nüüd otsivad, eks ju. Tuligi välja, 22-aastane surnud vend oli neil süsteemis sees. Kui ma võtsin selle projektsiooni maha, sellest hetkest alates nad pole mulle kadunud vend enam öelnud. Et kui ma olen liiga avatud inimestele oma tõelise sellise pehme olemusega ja ma ei saa ka öelda, et see on ainult nüüd see tõeline olemus, siis ma võtan liiga palju neid projektsioone vastu ja ma pean pidevalt siis jälgima seda, et kes mu ümber on, et see peab hästi kvaliteetne seltskond sellisel juurul olema, kes on endaga paigas.
aga meil peaks olema mingisugune egokaitse endal juures, et kui spirituaalsed tehnikad räägivad, et loobuge oma egost ja pange pärjad pähe ja jookske ümber lõkke, siis palun ärge tehke seda, kui te ei ole valmis minema täitsa sügavuti vaimsusesse ja ennast eraldama muust ühiskonnast. Kui sa tahad tava ühiskonnas normaalselt toimida, siis sa pead hoidma teatava tegovormi endas. Ego on küps kaitsesüsteem sinu mina pildile. Palun ärge loobuge sellest. On nii-öelda superego, superkaitsesüsteemid, mis on teatavate sündmuste tagajärjel tekkinud, aga neid saab natukene pehmendada. Aga mitte kunagi ma ei soovita loobuda inimestel oma egost. See on mingis mõttes loobumine oma mina pildist. Ja see võib väga ohtlikusse kohta viia. See on täpselt need inimesed, kes on vaimsusega üle pannud. Ja kui rääkida ka erinevatest ainetest, mida meil arrastatakse, näiteks ayahuasca või mingid konnamürgilaadsed asjad, siis inimesed jälle selle kaudu otsivad ju endast mingisuguseid vastuseid. Aga ma olen näinud, mis juhtub, lihtsalt ekstreemselt näidet olen näinud, mis juhtus ayahuascas ja ainsel inimesega, ta samuti täna ei elada, tegi enesetapu. Ma ei osanud seda inimest aidata. See inimene ayahuascas ja ainsel killustus 10 miljoniks jupiks. Samanismis kutsutakse hingeosadeks neid, ehk siis mina pildi erinevad osad, see kõik killustus. Ta tuli, tal oli ilus pere, tal oli kõik olemas, ta läks põnevuses tegema. Uudisimusest ja põnevusest ja minda kunagi midagi torkima. Ja see inimene tuli minu juurde, oli inimvare, ta käis kanderaamiga, ta oli 40-aastane, et ta üldse suudaks püsti püsida. Ja kuna ta ei tundnud enam mitte midagi, ta ei olnud enam elu sees, siis ma ei saanud teda aidata. Ja ma sain hiljem teada, et ta käis veel paari inimese juures ja ta kahjuks tegi enesetapu. Et need võivad olla, ma ei taha hirmuta, aga need võivad olla fataalsed tagajärjed. Et väga valige, mida te nagu teete ja mida te nagu korraldate iseendaga, kas seda on päriselt vaja. Sest on võimalik ka rändama minna ju ilma igasugust ainet, et ta näiteks hüpnoosi näol. Ja mitte ainult, ma ei taha siin reklaamida, mul tõesti tööd on, mul ei ole seda juurde vaja praegu. Et on ka teisi tegijad, igast rännakumeetodi tegijaid. Et on võimalik kasutada turvalisi viise, kuidas minna ise enda sees nagu rändama. Miks me kasutame selleks mingit ainet? Kui on samanismis välja nii-öelda kujundatud endale, siis neil on oma kindel rituaal, midaks nad seda teevad, miks nad seda teevad. See on teissugune maailm. Kui sa oled tava ühiskonna inimesena liikmena, siis ma tean ka väga palju edulugusid selles. Aga seal on alati ohumärk juures. Et mõelge ennem, kui te midagi sellist nagu endale nagu teete ja miks te seda tegelikult teete. Kas uudisimust? Või millegi muu pärast. Et kui sa tahad psüühikaga töötada, siis palun pöördu psühhoteraapiasse, mitte ära hakka seeni tõmbama või mingid aineid sisse kallama endale. Võibolla siin taandub jälle jutt selle juurde, milles me tegelikult saate alguses nii-öelda rääkisime siis, et need ained ja see vaimne maailm nii-öelda on siis mingi määral see loodetavasti inimese jaoks indiviidi perspektiivist vaatatuna siis see quick fix, et väliselt ma saan info, aga psühhoteraapiasse või nagu ala päeviga kirjutada või siis podcasti salvestada, siis ise ära kuulata ennast, et õppida ennast nagu kõrval kuulema või nägema. See vajab nagu seda südikust ja seda nagu sügavust, et olla valmis vaatama tööl otsa, seda me teha ei taha. Ja. Integratsiooni ei ole ju seal ainete tegemisel. Ehk psüühika saab küll info kätte, aga nii-öelda integreerida seda kehatasandile kuidagi sügavamat piisipidi või et see oleks mingi struktuurne, kuidagi meile jaoks ka, siis seda ta ei ole ju. Ta annab sulle küll vastuse ja egole mingis mõttes meeldib see, ma sain vastuse kätte, järelikult ma nüüd võin tunda kergust ja rahu. Noh, võibolla pool aastat tunnebki, ja siis ta on võibolla samas kohas tagasi. Ma ei taha väga halvustada seda, aga minu arvates liiga palju tehakse ekstreemseid valikuid just ainete tegemisel.